Colossians chapter 1 verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy is our brother. Chapitre 1. Paul, apôtre de Jésus-Christ par la volonté de Dieu, et Timothée notre frère. To the saints and faithful brethren in Christ which are at Colosse, grace be unto you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Aux frères en Christ, les saints et les fidèles à Colosse, la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père, et du Seigneur Jésus-Christ. We give thanks to God and the Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you. Nous rendons grâce à Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, dans les prières que nous faisons sans cesse pour vous. Since we heard of your faith in Christ Jesus, and of the love which ye have to all the saints. Ayant été informé de votre foi en Jésus-Christ, et de votre charité pour tous les saints. For the hope which is laid up for you in heaven, whereof ye heard before in the word of the truth of the gospel. À cause de l'espérance qui vous est réservée dans les cieux, et dont vous avez eu précédemment connaissance par la parole de la vérité de l'Évangile. Which is come unto you, as it is in all the world, and bringeth forth fruit, as it doth also in you, since the day ye heard of it, and knew the grace of God in truth. Qui est au milieu de vous, de même que dans le monde entier, où il fructifie, comme parmi vous, depuis le jour où vous l'avez entendu et où vous avez connu la grâce de Dieu dans la vérité. As ye also learned of Epaphras our dear fellow servant, who was for you a faithful minister of Christ. Ainsi que vous en avez été instruit par Epaphras, notre cher compagnon de service, qui est pour vous un fidèle ministre de Christ, who also declared unto us your love in the Spirit, et qui nous a fait connaître votre charité selon l'Esprit. For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you, and to desire that ye might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. C'est pourquoi depuis le jour où nous l'avons appris, nous n'avons cessé de prier pour vous, et de demander que vous soyez remplis de la connaissance de sa volonté, en toute sagesse et intelligence spirituelle. That ye might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. De telle sorte que vous vous conduisiez d'une manière digne du Seigneur, pour lui plaire en toutes choses, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres, et croissant dans la connaissance de Dieu. Strengthened with all might, according to his glorious power, unto all patience and long-suffering with joyfulness. Fortifié en toute manière selon sa puissance glorieuse, pour avoir toute patience, et constance avec joie. Giving thanks unto the Father, which hath made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light. Rendant grâce au Père, qui nous a rendus capables d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Who hath delivered us from the power of darkness, and hath translated us into the kingdom of his dear Son. Qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres, et nous a fait passer dans le royaume de son Fils bien-aimé. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. En qui nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. C'est lui qui est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toutes les créatures. For by him were all things created, that are in heaven, and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones, or dominions, or principalities, or powers, all things were created by him, and for him. Car c'est en lui qu'ont été créées toutes choses dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, soit les trônes, soit les dominations, soit les principautés, soit les puissances. Tout a été créé par lui et pour lui. And he is before all things, and by him all things consist. Il est avant toutes choses, et toutes choses subsistent par lui. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. Et c'est lui qui est la tête du corps de l'Église,
Il est le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin qu'il tienne le premier rang en toutes choses. For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. Car il a plu à Dieu de faire habiter toute plénitude en lui. And, having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself, by him, I say, whether they be things in earth, or things in heaven. Et de réconcilier par lui toutes choses avec soi, ayant donné la paix, par le sang de sa croix, tant aux choses qui sont sur la terre qu'à celles qui sont dans les cieux. And you, that were sometime alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled. Vous aussi, qui étiez autrefois éloignés, et ennemis par vos pensées et vos mauvaises œuvres. In the body of his flesh through death, to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight. Il vous a maintenant réconciliés, dans le corps de sa chair, par sa mort, pour vous présenter devant lui saint, sans tache et irrépréhensible. If ye continue in the faith grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which ye have heard, and which was preached to every creature which is under heaven, whereof I Paul am made a minister. Pourvu que vous demeuriez fondés dans la foi inébranlable, n'abandonnant point l'espérance de l'évangile que vous avez entendu, qui a été prêché à toute créature sous le ciel, et dont moi, Paul, j'ai été fait ministre. Who now rejoice in my sufferings for you, and fill up that which is behind of the afflictions of Christ in my flesh for his body's sake, which is the church. Je me réjouis maintenant dans mes souffrances pour vous, et j'achève de souffrir en ma chair le reste des afflictions de Christ pour son corps, qui est l'Église. Whereof I am made a minister, according to the dispensation of God which is given to me for you, to fulfill the word of God. Dont j'ai été fait ministre, selon la charge que Dieu m'a donnée auprès de vous, pour annoncer pleinement la parole de Dieu. Even the mystery which hath been hid from ages and from generations, but now is made manifest to his saints. Le mystère qui était caché dans tous les siècles et dans tous les âges, mais qui est maintenant manifesté à ses saints. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. À qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la richesse de la gloire de ce mystère parmi les gentils, savoir, Christ en vous, l'espérance de la gloire. Whom we preach, warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. C'est lui que nous annonçons, exhortant tout homme et enseignant tout homme en toute sagesse, afin de rendre tout homme parfait en Jésus-Christ. Whereunto I also labor, striving according to his working, which worketh in me mightily. C'est aussi à quoi je travaille, en combattant par sa vertu, qui agit puissamment en moi. Chapter 2. Verse 1. For I would that ye knew what great conflict I have for you, and for them at Laodicea, and for as many as have not seen my face in the flesh. Chapitre 2. Je veux, en effet, que vous sachiez combien est grand le combat que je soutiens pour vous, et pour ceux de Laodicée, et pour tous ceux qui ne m'ont jamais vu en personne. That their hearts might be comforted, being knit together in love, and unto all riches of the full assurance of understanding, to the acknowledgement of the mystery of God, and of the Father, and of Christ. Afin que leur cœur soit consolé, et lié étroitement ensemble dans la charité, pour être enrichi d'une parfaite intelligence, pour connaître le mystère de Dieu le Père, et de Christ. In whom are hid all the treasures of wisdom and knowledge. En qui sont renfermés tous les trésors de la sagesse et de la science. And this I say, lest any man should beguile you with enticing words. Je dis ceci, afin que personne ne vous abuse par des discours séduisants. For though I be absent in the flesh, yet am I with you in the spirit, joying and beholding your order, and the steadfastness of your faith in Christ. Car, si je suis absent de corps, je suis pourtant avec vous en esprit, me réjouissant de voir parmi vous le bon ordre, et la fermeté de votre foi en Christ. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord,
So walk ye in him. Ainsi, comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez avec lui. Rooted and built up in him, and established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Enraciné et fondé en lui, et affermi dans la foi, selon que vous avez été enseigné, abondant en elle, avec action de grâce. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Prenez garde que personne ne vous séduise par la philosophie et par de vaines tromperies, selon la tradition des hommes, selon les rudiments du monde, et non selon Christ. For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Car en lui toute la plénitude de la divinité habite corporellement. And ye are complete in him, which is the head of all principality and power. Et vous avez toute plénitude en lui, qui est le chef de toute principauté et puissance. In whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. En lui aussi vous avez été circoncis, d'une circoncision faite sans main, en dépouillant le corps des péchés de la chair, ce qui est la circoncision de Christ. Buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. Ayant été enseveli avec lui par le baptême, en lui aussi vous êtes ressuscités, par la foi en la puissance de Dieu, qui l'a ressuscité des morts. And you, being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Et quand vous étiez morts dans vos péchés et dans votre incirconcision charnelle, il vous a vivifié avec lui, vous ayant pardonné toutes vos fautes. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. Il a effacé ce qui était contre nous, l'obligation des ordonnances qui s'élevait contre nous, et il l'a entièrement annulé, en l'attachant à la croix. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Ayant dépouillé les principautés et les puissances, qu'il a publiquement exposées en spectacle, en triomphant d'elles sur cette croix. Let no man therefore judge you in meat, or in drink, or in respect of an holy day, or of the new moon, or of the Sabbath days. Que personne donc ne vous condamne au sujet du manger ou du boire, ou au sujet d'un jour de fête, ou de nouvelle lune, ou de sabbat. Which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. C'était l'ombre des choses qui devaient venir, mais le corps en est en Christ. Let no man beguile you of your reward in a voluntary humility and worshipping of angels, intruding into those things which he hath not seen, vainly puffed up by his fleshly mind. Que personne ne vous ravise le prix par une humilité affectée, et par le culte des anges, s'ingérant dans des choses qu'il n'a point vues, étant témérairement enflé de son sens charnel, et ne s'attachant pas au chef. And not holding the head, from which all the body by joints and bands having nourishment ministered, and knit together, increaseth with the increase of God. Duquel tout le corps, joint et étroitement uni au moyen des jointures et des liens, s'accroît d'un accroissement selon Dieu. Wherefore if ye be dead with Christ from the rudiments of the world, why, as though living in the world, are ye subject to ordinances? Si donc vous êtes mort avec Christ, quant aux rudiments du monde, pourquoi charge-t-on de ces préceptes, comme si vous viviez encore au monde? Touch not, taste not, handle not. En vous disant, ne mange pas, ne goûte pas, ne touche pas. Which all are to perish with the using, after the commandments and doctrines of men. Préceptes qui sont tous pernicieux par leurs abus, suivant les ordonnances et les doctrines des hommes. Which things have indeed a show of wisdom in will worship, and humility, and neglecting of the body, not in any honor to the satisfying of the flesh. Lesquels ont, à la vérité, quelque apparence de sagesse dans un culte volontaire, et dans une certaine humilité, et dans une austérité du corps,
qui n'a aucun égard à ce qui peut satisfaire la chair. Chapter 3. Verse 1. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Chapitre 3. Si donc vous êtes ressuscité avec Christ, cherchez les choses d'en haut, où Christ est assis à la droite de Dieu. Set your affection on things above, not on things on the earth. Affectionnez-vous aux choses d'en haut, et non à celles de la terre. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Car vous êtes mort, et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Mais quand Christ, qui est votre vie, paraîtra, alors vous serez aussi manifestés avec lui dans la gloire. Mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Faites donc mourir ce qui dans vos membres tient à la terre, la fornication, l'impureté, les passions, les mauvais désirs, et l'avarice, qui est une idolâtrie. For which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. Car c'est pour ces choses que la colère de Dieu vient sur les enfants de rébellion. In the which ye also walked some time, when ye lived in them. Dans lesquels vous aussi vous avez marché autrefois, lorsque vous viviez en elles. But now ye also put off all these, anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Mais maintenant vous aussi renoncez à toutes, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la médisance, aux paroles déshonnêtes, qu'ils n'en sortent pas de votre bouche. Lie not one to another, seeing that ye have put off the old man with his deeds. Ne mentez point les uns aux autres, ayant dépouillé le vieil homme avec ses œuvres. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Et ayant revêtu le nouvel homme, qui est renouvelé, dans la connaissance, à l'image de celui qui l'a créé. Where there is neither Greek nor Jew, circumcision nor uncircumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all, and in all. Ici il n'y a ni grec ni juif, ni circoncis ni incirconcis, ni barbare ni scythe, ni esclave ni libre, mais Christ est tout en tous. Put on therefore, as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, longsuffering. Revêtez-vous donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Forbearing one another, and forgiving one another, if any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. Vous supportant les uns les autres, et vous pardonnant les uns aux autres, si l'un a quelque sujet de plainte contre l'autre. Comme Christ vous a pardonné, vous aussi, faites de même. And above all these things put on charity, which is the bond of perfectness. Mais par-dessus toutes choses revêtez-vous de la charité, qui est le lien de la perfection. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés en un seul corps, règne dans vos cœurs, et soyez reconnaissants. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Que la parole de Christ habite abondamment en vous, en toute sagesse. Instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres, par des psaumes, et des hymnes et des cantiques spirituels, chantant dans vos cœurs au Seigneur, avec reconnaissance. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Et quoi que vous fassiez, en parole, ou en œuvre, faites tout au nom du Seigneur Jésus, rendant grâce par lui à Dieu le Père. Wives, submit yourselves unto your own husbands, as it is fit in the Lord. Femmes, soyez soumises à vos propres maris,
comme il convient selon le Seigneur. Husbands, love your wives, and be not bitter against them. Marie, aimez vos femmes, et ne vous aigrissez point contre elles. Children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing unto the Lord. Enfants, obéissez à vos parents en toutes choses, car cela est agréable au Seigneur. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Père, n'irritez point vos enfants, de peur qu'ils ne perdent courage. Servants, obey in all things your masters according to the flesh, not with eye service, as men pleasers, but in singleness of heart, fearing God. Serviteurs, obéissez en toutes choses à vos maîtres selon la chair, ne servant pas seulement sous leurs yeux, comme pour plaire aux hommes, mais avec simplicité de cœur dans la crainte de Dieu. And whatsoever ye do, do it heartily, as to the Lord, and not unto men. Et quoi que vous fassiez, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur, et non pour les hommes. Knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. Sachant que vous recevrez du Seigneur la récompense de l'héritage, car vous servez Christ le Seigneur. But he that doeth wrong shall receive for the wrong which he hath done, and there is no respect of persons. Mais celui qui agit injustement, recevra selon son injustice, et il n'y a point d'acception de personne. Chapter 4. Verse 1. Masters, give unto your servants that which is just and equal, knowing that ye also have a master in heaven. Chapitre 4. Maître, accordez à vos serviteurs ce qui est juste et équitable, sachant que vous avez, vous aussi, un maître dans les cieux. Continue in prayer, and watch in the same with thanksgiving. Persévérez dans la prière, y veillant avec action de grâce. With all praying also for us, that God would open unto us a door of utterance, to speak the mystery of Christ, for which I am also in bonds. Priez en même temps pour nous, afin que Dieu nous ouvre la porte de la parole, pour annoncer le mystère de Christ, à cause de qui je suis dans les chaînes. That I may make it manifest, as I ought to speak. Et que je le fasse connaître comme il faut que j'en parle. Walk in wisdom toward them that are without, redeeming the time. Conduisez-vous avec sagesse envers ceux du dehors, en rachetant le temps. Let your speech be always with grace, seasoned with salt, that ye may know how ye ought to answer every man. Que votre parole soit toujours accompagnée de grâce, et assaisonnée de sel, de manière que vous sachiez répondre à chacun comme il faut. All my state shall Tychicus declare unto you, who is a beloved brother, and a faithful minister and fellow servant in the Lord. Tychique, le frère bien-aimé, fidèle ministre, et mon compagnon de service dans le Seigneur, vous apprendra tout ce qui me regarde. Whom I have sent unto you for the same purpose, that he might know your estate, and comfort your hearts. Je vous l'ai envoyé exprès, afin qu'il connaisse les choses qui vous concernent, et qu'il console vos cœurs. With Onesimus, a faithful and beloved brother, who is one of you, they shall make known unto you all things which are done here. Avec Onésime, fidèle et bien-aimé frère, qui est de votre pays, ils vous informeront de tout ce qui se passe ici. Aristarchus, my fellow prisoner, saluteth you, and Marcus, sister's son to Barnabas, touching whom ye received commandments, if he come unto you, receive him. Aristarque, mon compagnon de captivité, vous salue, ainsi que Marc, cousin de Barnabas, pour lequel vous avez reçu des ordres, s'il va chez vous, recevez-le. And Jesus, which is called Justice, who are of the circumcision. These only are my fellow workers unto the kingdom of God, which have been a comfort unto me. Jésus, surnommé Justus, vous salue aussi. Ils sont de la circoncision, et ce sont les seuls compagnons d'œuvre dans le royaume de Dieu, qui aient été pour moi une consolation. Epaphras, who is one of you, a servant of Christ, saluteth you, always laboring fervently for you in prayers, that ye may stand perfect and complete in all the will of God. Epaphras, qui est des vôtres, et serviteur de Christ, vous salue.
Il ne cesse de combattre pour vous dans ses prières, pour que vous soyez parfaits et accomplis dans toute la volonté de Dieu. For I bear him record, that he hath a great zeal for you, and them that are in Laodicea, and them in Hierapolis. Car je lui rends le témoignage, qu'il a un grand zèle pour vous, et pour ceux de Laodicée et de Hierapolis. Luke, the beloved physician, and Demas, greet you. Luke, le médecin bien-aimé, vous salue, ainsi que Demas. Salute the brethren which are in Laodicea, and Nymphas, and the church which is in his house. Saluez les frères de Laodicée, et Nympha, et l'église qui est dans sa maison. And when this epistle is read among you, cause that it be read also in the church of the Laodiceans, and that ye likewise read the epistle from Laodicea. Et après que cette lettre aura été lue parmi vous, faites en sorte qu'elle soit lue aussi dans l'église des Laodicéens et que vous lisiez aussi celle de Laodicée. And say to Archippus, take heed to the ministry which thou hast received in the Lord, that thou fulfill it. Et dit à Archip, considère bien le ministère que tu as reçu du Seigneur, afin de le bien remplir. The salutation by the hand of me Paul. Remember my bonds. Grace be with you. Amen. Moi, Paul, je vous salue de ma propre main. Souvenez-vous de mes liens. La grâce soit avec vous. Amen.